ສະບາຍດີ, ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາຕໍ່ກັນຢູ່ທີ່ທາດຫຼວງຄືເກົ່າເນາະ. ຈາກອີພີແລກທີ່ເຮົາອັບຄລິບໄປ ແລ້ວກໍຍັງມາຕໍ່. ໂຕນີ້ແມ່ນທາງໃນທີ່ມີການວາງການສະແດງສິນຄ້າຕ່າງໆເນາະ ທີ່ມາຈາກ ສສ ຫວຽດນາມ ແລ້ວກໍມາຈາກຜະລິດຕະພັນຂອງຊາວຫຼວງພະບາງເອງ. ມາເບິ່ງນຳກັນວ່າເຂົາເຈົ້າຂາຍແມ່ນຫຍັງແດ່, ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ. ນ້ຳມັນງາດຳ ຊາຂີງນ້ອຍ ຊາຂີງດຳ ຊາງາດຳກໍມີເດີ ນ້ຳມັນງາດຳສະກັດເຢັນ ເຂົ້າມາເບິ່ງໄດ້ ຜະລິດຕະພັນຈາກຊາວຫຼວງພະບາງ. ເປັນແບບກະເສດຕະກຳຍຸກໃໝ່ກໍວ່າໄດ້ເນາະ. ບັດນີ້ເຮົາຈະມາເບິ່ງໂຊນທີ່ທາງປະຊາຊົນຫວຽດນາມເພິ່ນເອົາມາຂາຍເນາະທຸກຄົນ. ເຫັນມີກິ່ນຫອມມາແຕ່ໄກເນາະ, ຄົງຈະແມ່ນອາຫານ. ເຮົາໄປເບິ່ງກັນເລີຍວ່າມັນຈະໜ້າແຊບຂະໜາດໃດ. ແດ່ດຽວ ໂຕນີ້ຈະເປັນໂຊນຮູບພາບ ທີ່ງານວາງສະແດງຮູບພາບລະຫວ່າງແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຫຼວງພະບາງກັບເຊີນລານະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ເຫັນໄດ້ວ່າມີປະຊາຊົນໃຫ້ຄວາມສົນໃຈກັບງານນີ້ຢ່າງຫຼວງຫຼາຍເນາະ, ຄົນເຕັມງານເລີຍ. ຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈ ແລະ ຂອບຄຸນເປັນຢ່າງສູງ ແດ່ທ່ານສະຫາຍ ສັງຈັນທະດີສຸກ ກຳມະການສູນກາງພັກ ເລຂາພັກແຂວງ ເຈົ້າແຂວງຫຼວງພະບາງ ທີ່ໄດ້ຂຶ້ນມີຄຳເຫັນໂອ້ລົມໃນຄັ້ງນີ້. ຕໍ່ໄປ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍຖືເປັນກຽດຮຽນເຊີນສະຫາຍ ຫງວຽນ ຫູ ດົງ ກຳມະການສູນກາງພັກຄອມມູນິດຫວຽດນາມ ເລຂາຄະນະພັກແຂວງ ຫົວໜ້າຄະນະຜູ້ແທນສະພາແຫ່ງຊາດແຂວງຊຽງລາຍ ຜູ້ມີຄຳເຫັນ ຂໍຮຽນເຊີນ. Việt Nam và Lào là hai nước láng giềng thân thiết, quý miền núi, sông Biển Sông, có nhiều điểm tương đồng văn hóa, lịch sử. Nhân dân hai nước có mối quan hệ hữu nghị truyền thống, gắn bó từ lâu đời. Hôm nay, trong không khí thắm tình hữu nghị và đoàn kết đặc biệt của hai dân tộc Việt Nam, Lào, tại cố đô Luông Pha Bang, chúng ta long trọng vun đắp tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt, sự gắn bó keo sơn giữa nhân dân hai nước Việt Nam, Lào, hai tỉnh Sơn La, Luông Pha Bang. ລາວ ແລະ ຫວຽດນາມ ເປັນສອງປະເທດຕັ້ງໃກ້ເຮືອນຄຽງ ຮ່ວມກຸງທ່າ ແລະ ແມ່ນ້ຳລຳເຊ ເຊິ່ງມີຫຼາຍຈຸດຄ້າຍຄືກັນ ທາງດ້ານວັດທະນະທຳ, ການປະຊາ ນທົ່ວປະເທດ ໂດຍມີສັດຕະບັນເປັນຜູ້ເຊື້ອ ຄວາມຕອບແທນທາງງານເທດສະການທ່ອງທ່ຽວ ອັນນີ້ກໍເປັນອີກງານໜຶ່ງເນາະ ທີ່ເຮົາມີຄວາມຫວັງວ່າຄົງຈະເປັນການກະຕຸ້ນເສດຖະກິດລະຫວ່າງລາວ ແລະ ຫວຽດນາມ ໃຫ້ມີການຄຶກຄື້ນກັບມາຄືເກົ່າ ຫຼັງຈາກເຈີສະພາບເສດຖະກິດທີ່ວ່າບໍ່ເອື້ອອຳນວຍເນາະ ແລ້ວກໍເສດຖະກິດຕົກຕ່ຳ. ຫວັງວ່າອະນາຄົດຈະມີນັກທ່ອງທ່ຽວ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ຫວຽດນາມເນາະ ຈະມາຫຼາຍປະເທດໃນອາຊຽນເຮົາເຂົ້າມາທ່ອງທ່ຽວຫຼວງພະບາງ ແລ້ວກໍໄປທ່ອງທ່ຽວເຊີນລາ. Đây mảnh đất muôn màu gấm hoa, bản làng đầy ắp thơ ca, cùng anh điệu múa lăm vông thắm tình. Em gái Lào múa điệu múa lăm vông, vương miện ánh vàng quay trong không trung, sóng xanh ánh vàng đầy vơi tràn ly. Tiếng hát tiếng đàn rộn ràng, rộn ràng đến hồi, tiếng cười ngả theo nhịp múa lăm vông. Luông Pha Băng bập bùng ánh lửa, tay trong tay ánh nắng, em nhìn tôi bối rối, miệng em cười cánh hoa, cánh hoa Chăm Pa. Dòng sông Mê Kông trong tôi chìm nổi, thời chiến binh vượt lũ sang sông. Về đêm nay bên dòng Mê Kông thấy dáng em xưa, chập chờn trong bóng em đang múa. Dòng sông trong tôi mênh mang lời hứa, tình lặng sâu lời hát trao nhau. Về đêm nay bên dòng Mê Kông. Hoa ban trắng dịu dàng như thiếu nữ, tuổi dậy thì mang dáng vẻ kiêu sa. Cô gái Thái cánh tay ngà thon thả, váy thiêu xoay, điệu múa xòe hoa. Tiếng pí, tiếng khèn, tiếng trống chiêng rộn rã, níu chân người lữ khách phương xa. Của mỗi nước vì ấm no hạnh phúc cho cả hai dân tộc Việt Lào. dấu xe ngựa, tiếp xôi chia cùng. Trên sông Mekong mùa xuân đã tới với bao niềm vui. Mekong âm vang nghe gió reo cười, sóng dâng hòa theo như muôn tiếng đàn. Nặng nghĩa tình ta dòng sông thầm nhớ qua những gian truân, ôm đắp chung dòng Tuổi người tự do. Dịu hiền ánh mắt Chăm Pa Luông Pha Băng, có nụ cười quen trên môi người lạ, vẫn riêng thoáng cong huýt khắp trời. Dịu hiền ánh mắt Chăm Pa Luông Pha Băng, thành quách rêu phong vương triều làng sang, Su Pha Nu Vông sừng sững kiêu hùng. Chăm Pa, Chăm Pa, ánh mắt Chăm Pa, đồi núi màu xanh, dấu chân vạn tượng, mi nữ mơ về giấc mơ khánh tương. Chăm Pa, Chăm Pa, ánh mắt Chăm Pa, Quảng Xi bồn chồn tiếng nai gọi bạn. Em gái Mông váy Chàm khăn thổ cẩm, tóc nhuộm lá rừng, đôi mắt tình lúng liếng, tiếng đàn môi réo rắt gọi mời. Xuân đến rồi, thêm hương sắc vùng cao. Mùa xuân lên vùng cao, núi rừng xuân đang dâng mênh mang ngàn hoa rực rỡ. Mùa xuân lên vùng cao, như lạc vào cõi tiên giữa rừng hoa đào thắm, em như ngàn đóa hoa cho lòng anh đắm say. Anh như là dòng sông mang phù sa chảy mát. Em là dòng suối mang cho rừng thắm ngàn xanh. Anh là giọt sương mai. Em là nhành ban trắng, em mang mùa xuân đến cho sắc hương bản người. ອັນນີ້ກໍເປັນໂຊຕ່າງໆ ຈາກງານເທດສະການນະວັດຕະກຳທ່ອງທ່ຽວປີ 2022 ເນາະ. ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ແລະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັນແດ່ເດີ. ສະບາຍດີ.